هيا مرحبا بكم الناس الكل. دونك في الفيديو هذا يا جماعه باش نبدو في لي برانش انفيني، باش نشوفوا اول نوعيه من لي برانش انفيني اللي هي لاسيمبتوت اوريزونتال. باهي alors donc هنا القاعده شنو تقول لي؟ تقول لي si limite lorsque x tend vers l'infini quel que soit plus ou la moins de f de x égale à a, avec a c'est un réel, donc alors la droite d'équation y égale à a est asymptote ACF au voisinage de l'infini, avec au voisinage de plus l'infini ou bien de moins l'infini. Ben alors باش نشوفوا quelques exemples يا جماعه. دونك تبعوا مع بعضنا. par exemple هنا قال لي soit f de x égale 3x plus 1 sur 2 moins x. هنا كما تلاحظوا bien sûr domaine de finition نتاعنا سي r privé de 2، يلزم المقام هذايا différent de 0، معناها يلزم الاكس différent de 2. Ben, alors la question qui se pose هنا قال لي déterminer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x et interpréter graphiquement le résultat. Ben, alors الريبونس كيفاش باش يكون يا جماعه؟ دونك نتبعوا مع بعضنا. نخدم الليميت نتاعي ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. Voilà, نعوض f de x بالفالور نتاعها. donc limite en plus l'infini de 3x plus 1 sur 2 moins x. هذه fraction rationnelle، معناها نجمو ناخذوا le plus haut degré sur le plus haut degré خاطر احنا نخدموا في l'infini. donc تولي لي c'est égal limite lorsque x tend vers plus l'infini نتاع 3x sur moins x اللي هي c'est égal moins 3. donc كما تلاحظوا هنا limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale à moins 3. donc تشبه الفورم هذه بالضبط. donc dans ce cas là l'interprétation تاعنا c'est quoi؟ donc ainsi la droite d'équation y égale à moins 3 et asymptote ACF au voisinage de plus l'infini. bah, c'est très simple, on est en train d'appliquer معناها الفورمule كما هي يا جماعه، ماناش باقيين فهمتوا ولا نتفلسفوا في الحكايه. tout simplement نابليكو في الفورمول كما هي. donc عندي الفورم limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale عدد، الليميت في l'infini égale عدد، هذيك c'est la droite d'équation y égale à moins 3. c'est une asymptote horizontale. juste يا جماعه الرمارك الصغيره اللي نحب نعملها. donc on évite bien sûr les rédactions طوال وكل شيء. donc الناس الكل نتفاهموا على نفس الريداكسيون كما هكا. مثلا par exemple limite lorsque x tend vers plus l'infini égale à moins 3 directement la droite d'équation y égale à moins 3 et asymptote ACF au voisinage de plus l'infini. donc الريداكسيون هذه donc منها قصيره منها مفهومه ومنها زاد ناخذ النوت نتاعي كامله ما ينقصليش في الاكزامان. Très bien. Donc, نتعدوا تو l'exemple الثاني. déterminer graphiquement les asymptotes ACF au voisinage de plus l'infini et moins l'infini. باهي تابعوا مع بعضنا. هذايا دونك الكورب اللي عطاها لي هو. دونك سي تري سامبل هنا كيما تلاحظوا هنا تو سامبلومون نبدو y égale à 2. دونك هذه voilà, donc كما تلاحظوا في البلس l'infini. donc هذه asymptote. معناها la droite d'équation y égale à 2 est asymptote ACF au voisinage de plus l'infini. donc بما انه هي asymptote معناها نجموا نقولوا انه limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x راهو égal à 2. واضح ولا؟ donc في الكاس الثاني la droite d'équation y égale à moins 2 est asymptote ACF au voisinage de moins l'infini. ايش معناها؟ معناها الليميت في لو موان لانفيني دو اف دو اكس راهو سي ايكال ا موان 2. باهي كيما هكا نورمالمون بعد الفيديو هذايا ما عادش حتى واحد فيكم يغلط في لاسيمبتوت اوريزونتال، والناس الكل نجموا نطلعوها سانز اوكان بروبليم. يا جماعه باش نشوفوا النوعيه الثانيه من لي برونش انفيني، سي لاسيمبتوت فيرتيكال. دونك باش نبداو بالديفينيسيون تاعها كيما العاده. دونك سي ليميت لورسكو اكس تون فير ا بلس de f de x ولا limite lorsque x tend vers a moins de f de x égale l'infini ou bien limite lorsque x tend vers a tout court f de x égale l'infini. donc يقابلوني ثلاث انواع هذوما. donc alors la droite d'équation x égale à a cette fois-ci est asymptote ACF. سامبل على الاخر. دونك كيف يقابلك واحد من الليميتات هذوما ثلاثه، ليميت في الا بلس ولا ليميت في الا موان ولا ليميت في الا وتبدا الريزولتا ايجال لانفيني كيل سوا بلس ولا موان. دونك dans ce cas-là l'interprétation géométrique directement la droite d'équation x égale à a et asymptote ACF. باش نفهموا الحكايه اكثر تابعوني في الفيديو في الاكزامبل هذايا. دونك l'exemple شنو يقول لي بالضبط؟ soit f de x égale à 3 sur x moins 1. bah là c'est clair que domaine de finition de f c'est r privé de 1. donc المقام لازم يكون différent de 0. بين هنا قال لي déterminer limite lorsque x tend vers 1 de f de x et interpréter graphiquement le résultat. باهي نشوفوا الريبونس مع بعضنا ترى. ليميت هنا بيان سور ما نجموش نخدموا في الان ديريكتومون خاطر باش تعطيني 3 sur 0. يلزمني نعرف يا خو 0 plus ولا 0 moins. dans ce cas là on est obligé de passer par les limites lorsque x tend vers 1 plus et 1 moins. la limite في 1 plus de f de x c'est égal à combien? c'est la limite lorsque x tend vers 1 plus 3 sur x moins 1. bien كي نقولوا 1 plus معناها c'est légèrement supérieur à 1 معناها اكبر من 1.
حاجة أكبر من 1 إلا 1 باش تعطيني bien sûr حاجة أكبر من الصفر معناها 0 plus 3 sur 0 plus bien sûr باش تعطيني plus l'infini. Ben, on est là dans le cas où limite في ال 1 plus كيما ال a plus هذه de f de x égale l'infini معناها هذه c'est une asymptote. خلينا نشوفوا الليميت في ال 1 moins tout d'abord x tend vers 1 moins de f de x donc نحن باش تعطيني limite lorsque x tend vers 1 moins 3 sur x moins 1 ben 1 moins معناها c'est légèrement inférieur à 1 معناها أصغر شوي من 1 حاجة أصغر من 1 إلا 1 bien sûr باش تعطيني حاجة نيجاتيف قريبة ياسر للزيرو donc c'est un 0 moins 3 sur 0 moins bien sûr باش يعطيني moins l'infini واضح donc c'est moins l'infini excusez-moi donc on rectifie ici B alors قلنا هذه c'est moins l'infini très bien B نتعدى تو للي من بعد donc l'interprétation اللي عندي c'est quoi donc ainsi la droite d'équation x égale à 1 et asymptote ACF voilà باش نتعدى l'exemple اللي من بعد اللي déterminer graphiquement les éventuels asymptotes عطاني كورب كما تشوفون هنا يا جماعه وقال لي طلع لي asymptotes donc c'est clair هنا عندي l'asymptote هذه x égale à 1 وعندي l'asymptote x égale à 6 B alors الريبونس كيفاش باش تكون يا جماعه donc la droite d'équation x égale à 0 et asymptote ACF donc هنا فاسيل ياسر الحكايه donc نجم نطلع ليميت في 0 موان في 0 موان الكورب اللوطه donc c'est moins l'infini في 0 بلس الكورب الفوق هاهي donc c'est plus l'infini donc زاد عندي la droite d'équation x égale à 6 et asymptote ACF ben, dans ce cas-là, limite fait 6 moins, باش يعطيني moins l'infini, ou limite fait 6 plus, باش يعطيني bien sûr plus l'infini. Voilà. Donc كيما هكا يا جماعه تعلمنا كيفاش نخدموا الليميت نتاعنا وكيفاش نطلع l'asymptote الفيرتيكال في les différents cas bien sûr بالcalcul ou bien graphiquement باش نشوفوا النوعيه الثالثه نتاع لي برونش انفيني سي سون لي اسامبتوت اوبليك الفيديو هذا مهم على الاخر خاطر ثم برشا تلامذه عندهم مشكله في الحكايه هذه باهي الوغ نتبعوا مع بعضنا يا جماعه دونك باش نشوفوا bien sûr الكا الاولانيه on va distinguer bien sûr les cas الكا الاولانيه كيف يعطيني معناها كيستيون وليكواسيون نتاع الاسامبتوت يعطيها لي كاريمون يعطيني مثلا يقول لي montrer que la droite d'équation y égale à x plus b asymptote ACF bah, l'équation donnée donc dans ce cas là c'est quoi la méthode qu'on doit suivre donc تابعوني يا جماعه la question كيما قلت لكم montrer que la droite d'équation y égale à x plus b asymptote ACF au voisinage de l'infini. Voilà. Donc, réponse كيفاش باش يكون. Donc, il faut calculer directement من غير ما نخمم. فهمتني ولا نحسب limite lorsque x tend vers plus l'infini تاع f de x moins ax plus b et le résultat sera certainement 0. معناها هنا يلزمني الليميت هذايا نحسبه فهمتني ولا يلزمني نلقى 0. كي لقيت 0 معناها الدروات هذيك راهي asymptote ACF au voisinage de l'infini اللي قال عليه هو كان ما لقيتش 0 فهمتي ولا هوز اني اكيد راهو عندي غلطه دونك يلزمني نرجع باش نشوف فاش غلطت بالضبط. بي الدوزيام كان سي كوا يا جماعه كي تبدا ليكواسيون نون دوني معناها انت باش تلوج عليها. باهي كي انت باش تلوج عليها سي كوا لا ميثود هنا في الكيستيون مونتري كو سي دو اف ادمي اون اسامبتوت اوبليك او voisinage de l'infini كون ديترمينرا. كيما تشوفوا الفرق ما بين الكيستيون هذيا والكيستيون هذيا هنا عطاني ليكواسيون قال لي مثلا y égale à 2x plus 1 ولا 3x moins 1 ولا كذا هنا لا قال لي فهمتني ولا مونتري ان هي عندها اسامبتوت وطلع انت ليكواسيون تاعها. باهي الوغ الريبونس كو جو كونت دون سكا لا يا جماعه اول حاجه نعملوها اون كالكول لا ليميت لورسكو x tend vers l'infini اللي قال لي هو de f de x qu'on va trouver certainement l'infini. دونك هنا الحاجه الباهيه اللي نعرف شنو هي الريزولتا فهمتوا لا سيغتينمون باش نلقى الانفيني ليميت لو واضح سينون ما نحكيش على حكايه اسمها اسامبتوت اوبليك. دونك ليميت لورسكو x tend vers l'infini de f de x égale l'infini. Voilà, باش يكون peut-être الريزولتا plus l'infini moins l'infini on s'en fout ما يهمناش في هذا المهم الريزولتا راهي l'infini. باهي Donc, sinon, bien sûr, on a fait une faute. Par exemple, يجي واحد منكم يحسب الليميت هذه باش يلقاها لي égal à 3 ولا 5 ولا 6 فهمتني ولا certainement il a fait معناها عنده erreur في الخدمه دونك لازم يرجع ويفيريفي. Voilà, هذه méthode نتاع vérification. باهي هنا donc l'étape الثانيه c'est quoi? On passe juste après pour calculer la limite lorsque x tend vers même l'infini هذاك اللي قال لي عليه نتاع f de x sur x. واضح ولا f de x sur x qu'on va trouver un réel فهمتني ولا A bien sûr qui appartient à R étoile. C'est un réel non nul.
Voilà, باش نلقى مثلا par exemple 2 5 ما نعرفش انا dans tous les cas non nul ما يلزمش نلقاه زيرو خاطر زيرو هذيك كا واحده باش نشوفوها من بعد مي سي ان ريال نون نول. بعد ما نكمل الليميت هذايا يلزمني نتعدى الليميت الثالثه يا جماعه. دونك on passe après à la dernière étape et on calcule la limite lorsque x tend vers l'infini نتاع شنو f de x moins الa هذه اللي لقيناها fois x qu'on va trouver un réel b. Un réel b. Ben, là, je nous à la A ou B. Ben, c'est quoi la conclusion dans ce cas-là? La droite d'équation y égale à x plus b et asymptote oblique ACF au voisinage de l'infini et l'exercice. Ben, c'est très simple. Voilà, donc il y a 3 étapes à respecter. Ben, je vais un exemple pour éclaircir bien sûr les choses. Donc, par exemple, soit f de x égale à 2x moins 3 plus 3 sur x moins 1. اللي كلير هنا انه الدومين ديفينيسيون تاعي هو r privé de 1 يلزم المقام هذا يكون différent de 0. قال لي montrer que la droite d'équation y égale à 2x moins 3 et asymptote oblique ACF au voisinage de plus l'infini. ben l'astuce يا جماعه يلزمني نعرف نقرا فهمتني اول حاجه يلزمني نتعلمها اني نعرف نقرا bien sûr l'énoncé. هنا فهمتوا لها اول interprétation تجي في مخي tout simplement l'équation تاهلي معناها هنا في الكا الاولانيه l'équation donnée bah directement من غير ما نتعب راسي ياسر quand vous remarquez l'équation est donnée donc on pense directement à la première méthode. bah la première méthode c'est quoi? Donc directement il faut calculer la limite x tend vers plus l'infini f de x moins avec l'équation تاهلي هو moins 2x moins 3. avant de faire le calcul يا جماعه انا الريزولتا نعرفها اللي هي استيغال كامبيان يلزمني نلقى زيرو يلزم نلقى زيرو ما لقيتش زيرو راني غلط. باهي نتعدى نبدا نحسب يا جماعه ليميت لورسكو اكس تون فيغ بلوس لانفيني هنا بيان سور سي اون سامبليفي ما تنسوش شوفوا الاف دو اكس قداش الاف دو اكس يا جماعه في الكا هذايا نتاعنا هي 2x moins 3 plus 3x كان باش نعمل moins 2x plus 3 دونك هذوما زوز باش يطيروا باش تبقى لي كان 3 sur x moins 1 tout simplement. bah 3 sur x moins 1 3 sur l'infini باش تعطيني bien sûr 0. bah بما انه لقينا 0 bah, c'est quoi la conclusion? ainsi la droite d'équation y égale à 2x moins 3 est asymptote oblique ACF au voisinage de plus l'infini. bah c'est clair et net. Voilà. donc باش نتعدى الكا الثانيه soit f de x égale à x plus 1 moins 3 sur x plus 1 واضح دي دو اف هنا كيف كيف ار بريفي دو 1 يقول لي مونتري كو باغ اكزومبل كون جي نفس عطاني نفس الفونكسيون كون جي مثلا باغ اكزومبل ما عطاهاليش ليكواسيون يسالني بالطريقه هذه مونتري كو سي دو اف ادمي اون اسيمبتوت اوبليك او فوازيناج دو بلس لانفيني كون بريسيزرا. واضح سوبوزون سؤال كان بالطريقه هذه معنى ليكواسيون ما عطاهاليش با اون اي اوبليجي دو باسي بار لا دوزيام ميثود دون سو كالا. فوالا دوزيام ميثود سي كوا دونك اون فا باسي بار 3 étapes qui m'a comme l'équation non donnée. L'étape là il faut calculer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x qu'on va trouver قبل ما نبدا نحسب كل شيء يلزمني نلقاه الانفيني هذا ما نجمش نلقاه مثلا par exemple racine de 2 ولا racine 3 ولا 5 ولا 3 demi ولا c'est égal l'infini. الليميت الاولانيه راني يلزمني نلقاها الانفيني. فوالا هاي بقى نشوفوا مع بعضنا ترى الليميت في البلس لانفيني x بلس 1 moins 3 sur x moins 1 دونك هذه تمشي للصفر. فوالا دونك تبقى لي ايجالا directement égal à plus l'infini. voilà ليميت الاولاني تهنينا عليه. باهي بعد الليميت الثاني سي كوا ليتاب الثانيه قلنا نعملوا ليميت لورسكو اكس تان فير بلس لانفيني تاع الاف دو اكس سور اكس. باهي الاف دو اكس سور اكس هذيك استيغال اكس بلس 1 موان 3 سور اكس بلس 1 لو تو سور اكس. باهي نقسم لي ممبر كل ممبر وحده دونك اكس سور اكس باش تعطيني 1 هذيك باش تعطيني 1 سور اكس وهذه باش تعطيني موان 3 سور اكس فوا اكس موان 1. هاي دونك هذا باش يمشي للصفر هذا باش يمشي للصفر يبقى لي ليميت سيتيغال 1. الان هذايا سي كوا هو كي البيتيتا هانا ديجا ديفيرون دو زيرو معناها اوني بون. الليميت الثاني اموره واضحه دونك نتعدوا تو للليميت الثالث يا جماعه. الليميت الثالث هو الليميت لورسكو اكس تان فير بلس لانفيني كيما الاخرين اف دو اكس موان ا اكس كي نقولوا موان ا اكس معناها موان والعدد هذايا فوا اكس هاني في الكام تاعنا تعطيني موان 1 فوا اكس اللي هي موان اكس. باهي نشوفوا مع بعضنا ترى دونك هنا x plus 1 moins 3 sur x plus 1 moins x الاكسات يطيروا هذوما اش باش يبقى لي؟ دونك يبقى لي هذايا هذا يمشي للصفر يبقى لي تو سامبلومون ال1 معناها هذه سي البي البي سي ان ريال. باهي تحصلنا على الA وتحصلنا على الB. bah, c'est quoi la conclusion? bah, dans ce cas-là, ainsi, la droite d'équation y égale x à x plus b, on a dit x plus 1, et asymptote ACF win au voisinage de plus l'infini. bah, c'est très clair يا جماعة ماهيش صعيبة الحكاية حتى طرف. دونك باش نشوفوا الكاتريام تيب نتاع لي برونش انفيني دونك اللي هي البرونش parabolique de direction OI. Voilà, donc, كيما العادة باش نشوفوا الديفينيسيون. Ben, si limite lorsque x tend vers l'infini de f du x égale l'infini,
باش نتعدوا كيما العاده يا جماعه للليميت الثاني. دونك ليميت لورسكو اكس تون فير لانفيني، نجي نحسب الاف دو اكس سور اكس نلقاها زيرو. بكري كان تتذكروا في الاسامبتوت اوبليك قلنا يلزم هاك الا هذيك نحسبوا ليميت هذا باش نلقوا ا كي ابارتيان ا ار ايتوال. علاش قلنا ار ايتوال؟ قلت لكم الزيرو تو نحكوا عليهم بعد. هي الكال باش نحكوا عليها في الزيرو كي يبدا الليميت هذا ايكال زيرو. دون سكالا عندنا حاجه اسمها برانش بارابوليك دو ديريكسيون OI. Donc, alors C de F admet une branche parabolique de direction OI au voisinage de l'infini. Voilà. Je vais faire un petit exemple. Soit f de x égale la racine de x. Bien sûr, la racine alpha est définie sur R+. Déterminer le type de branche infinie au voisinage de plus l'infini. Voilà. Ben, réponse qui fait ben, tout simplement, on va calculer bien sûr limite interne sans aucun problème. L'arbre limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. C'est limite lorsque x tend vers plus l'infini de la racine de x. Et les hauts, c'est égal à plus l'infini. Très bien. Ben, donc, on passe maintenant à la limite suivante. Voilà. Donc, limite c'est quoi? C'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini. F de x sur x. Avant de faire le calcul, plutôt avant de faire le calcul, بما انه نحكي على البرانش parabolique de direction OJ, ben certainement باش نلقى résultat égal à 0. خلينا نشوفوا مع بعضنا ترى. Donc, c'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini de la racine de x sur x. هكا ولا خاطر f de x هي racine de x. Ben racine de x sur x on simplifie. اش باش يبقى لي dans ce cas là؟ تبقى لي limite lorsque x tend vers plus l'infini تاع 1 sur racine de x. Bah dans ce cas là نحن باش تجيني 1 sur plus l'infini اللي هي c'est égal à 0. on a tombé فهمتني ولا في الكا فهمتني ولا تاع البرانش parabolique de direction OI. Bah je mets ma conclusion. Ainsi C de F admet une branche parabolique de direction OI au voisinage de plus l'infini. Bah, point barre. Donc dans ce cas-là, on a bien répondu à la question sans aucun problème. Sans aucun problème. Voilà. Donc نتعدوا باش نشوفوا الcinquième type تاع البرانش انفيني اللي هو البرانش بارابوليك دو ديريكسيون او جي. باش نشوفوا كيما بعضنا الديفينيسيون. دونك الديفينيسيون هي اللي باش تبين لنا كل شيء. دونك سي ليميت lorsque x tend vers l'infini في الكا جينيرال دو f de x égale infini. باش نتعدوا bien sûr logiquement les limites اللي من بعده. Donc limite qui est fait عندنا limite lorsque x tend vers l'infini de f de x sur x égale l'infini. Bah, dans ce cas-là, on peut dire que C de f admet une branche parabolique de direction OJ au voisinage de l'infini. Très bien. Ben, pour bien comprendre les choses, je vais faire quelques exemples. Ben, تابعوني بالكدا. هنا soit f de x égale à x carré moins 2x plus 1. Donc, قال déterminer le type de branche infinie au voisinage de plus l'infini. Ben, la réponse كيفاش باش يكون يا جماعه؟ bien sûr directement باش نحسب الليميت نتاعي. الليميت lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. هذايا باش يعطيني الليميت lorsque x tend vers plus l'infini de x carré moins 2x plus 1. نعوض ال f de x بالفالور نتاعها بالاكسبريسيون نتاعها. B. Donc, c'est égal limite lorsque x tend vers plus l'infini. خاطر هذه fonction polynôme. معناها الليميت نتاعها في l'infini هو نفسه الليميت نتاع le plus haut degré, le monôme le plus haut degré. Ben, هنا باش تعطيني bien sûr plus l'infini. Donc, logiquement, اش باش نعملو؟ On passe maintenant à la limite suivante. La limite suivante, c'est quoi? C'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini. نتاع شنو؟ ال f de x sur x. Ben, نعوض l'expression تاع ال f باش تعطيني limite lorsque x tend vers plus l'infini de x carré moins 2x plus 1 sur x. هذه هي fraction rationnelle. Donc, c'est le plus haut degré sur plus haut degré خاطر limite نتاعنا في l'infini. Donc, je trouve les limites lorsque x tend vers plus l'infini de x carré sur x. Et les c'est égal limite, on simplifie en plus l'infini de x. Voilà. Et les z à plus l'infini. Ah, là, on est bien fait les conditions. Donc, dans ce cas-là, qu'est-ce qu'on peut conclure? Donc, on peut dire que C de f admet une branche parabolique de direction OJ au voisinage de plus l'infini. Très bien. Ben, c'est clair. Donc, on a directement l'exemple الثاني. Donc l'exemple الثاني مهم على الاخر يا جماعه خاطر فيه lecture graphique. Donc ce que je remarquais, donc il y a beaucoup des élèves qui ont des problèmes في الديترميناسيون نتاع les limites surtout في لي كا هذوما. خلينا نشوفوا مع بعضنا et comme ça ما عادش تولي عندنا حتى مشكله. باهي donc déterminer limite lorsque x tend vers l'infini de f de x et limite lorsque x tend vers l'infini de f de x sur x dans chaque cas. باش نشوفوا مع بعضنا يا جماعه. باهي alors في الكا الاولاني هذا عندي الكورب بالطريقه هذه. سوبوزون البرونش بارابوليك نتاعي سويفون او جي وطالعه الفوق معناها في الكادرون الاولاني هذايا. باهي هنا الي كلير ليميت لورسكو اكس تون فيغ بلوس لانفيني. دونك كيف نمشي لبلوس لانفيني الكورب طالعه الفوق معناها الليميت في البلوس لانفيني دو اف دو اكس تيغال بلوس لانفيني. هكا ولا
Ben, تو باش نشوف كيفاش نطلع الليميت لورسكو اكس تون فيغ بلوس لانفيني تاع الاف دو اكس سور اكس. ben سامبل على الاخر يا جماعه. ben انا كي نبدا في الكادرون هذايا الاكس شبه الي بوزيتيف، الاكس اي بوزيتيف صحيح ولا؟ والاف دو اكس شبه يا جماعه، الاف دو اكس طالعه لفوق. كي نقول اف دو اكس معناها الايكغيك معناها لوردوني، ben الاف دو اكس طالعه لفوق معناها بوزيتيف. البوزيتيف على البوزيتيف بيان سور باش يعطيني بوزيتيف. احنا نعرفوا بما انها برونش بارابوليك سويفون او جي معناها الريزولتا هي لانفيني. كيفاش نعرفها بلوس ولا موا؟ نشوف يا اخي الاكس بوزيتيف وهنا الاف دو اكس ولا الايكغيك بوزيتيف، معناها الرابور هذايا سي كيلك شوز دو بوزيتيف دونك سي بلوس لانفيني. bah c'est très simple. باهي نمشي للكا الثاني. ترى الكا الثاني كيف نبدا في الكادرون هذا؟ دونك برونش بارابوليك سويفون او جي اش معناها هنا؟ دونك كي نبدا في البلوس لانفيني الليميت في البلوس لانفيني bah dans ce cas là باش يعطيني مون لانفيني خاطر الكورب هابطه لوطر. بار كونتر الليميت في البلوس لانفيني دو اف دو اكس سور اكس دونك عندي الاكس بوزيتيف، بار كونتر الاف دو اكس هاي اف دو اكس هي اللوطه دونك سي نيجاتيف. نيجاتيف سور بوزيتيف باش يعطيني مون لانفيني سي نيجاتيف. bah سي كلير اي سي تري لوجيك. باهي نتعدى للكا الثالث توا. دونك كيف نبدا في الكادرون هذايا؟ دونك ليميت في الموان لانفيني طالعه لفوق الكورب معناها سيت ايكال بلوس لانفيني. بار كونتر ليميت في الموان لانفيني دو اف دو اكس سور اكس ما سيت ايكال لانفيني ولا؟ يلزمني نشوف يا اخي هي بلوس ولا موان لانفيني. عندي الاكس نيجاتيف والاف دو اكس بوزيتيف باش نجي في الكادرون هذا. دونك سي سون لي اكس نيجاتيف والاف دو اكس نيجاتيف معناها دون سكالا نيجاتيف سور بوزيتيف باش يعطيني بيان سور نيجاتيف. نشوفوا الكا الاخراني يا جماعه كيف نبدو في الكادرون هذايا. فوالا برونش بارابوليك سويفون او جي. دونك كيف نمشي لموان لانفيني الكورب هابطه لوطا دونك الليميت في الموان لانفيني هي موان لانفيني. هذه كلير. الليميت في الموان لانفيني دو اف دو اكس سور اكس فوالا دونك عندي الاكس نيجاتيف والاف دو اكس نيجاتيف. نيجاتيف سور نيجاتيف باش يعطيني بلوس لانفيني. فوالا دونك جيسبر انه الفيديو هذايا علمنا كيفاش نطلعوا لي ليميت نتاع الاف دو اكس والاف دو اكس سور اكس في لي ديفيرون كا. Voilà, bah c'est très simple يا جماعه شويه ريزونمون هكا هو. التيب الاخرانيه نتاع لي برونش انفيني دونك سي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون اون دروات ديكواسيون y égale à x. باهي كيما العاده يا جماعه باش نشوفوا الديفينيسيون. دونك سي ليميت lorsque x tend vers l'infini de f de x égale infini. باهي الليميت lorsque x tend vers plus l'infini plutôt l'infini في الكا جينيرال f de x sur x égale à a. Avec le A bien sûr c'est un réel non nul. علاش؟ خاطر كي يبدا ال A égale à 0 وقتها نطيحوا في الكا تاع برونش بارابوليك سويفون او اي. باهي يلزم ال A هذيك ديفيرون دو 0. نتعدى تو للليميت الثالث اللي هو ليميت lorsque x tend vers l'infini de f de x moins ax. كيف نحسب الليميت هذايا نلقاه لانفيني كيلك سوا بلوس ولا موان. دونك c de f admet une branche parabolique de direction la droite d'équation y égale à x. A اللي لقيناه هنا fois x. Très bien. Ben, pour bien comprendre les choses, je vais vous l'exemple. Donc, soit f de x égale 3x moins 2 racines de x, déterminer le type de branche infinie au voisinage de plus l'infini. Voilà. Donc, tabou maaya. La réponse, bien sûr, directement, on se lance. Nous bien sûr les limites directement. On a les limites internes. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. On a f de x l'expression 3x moins 2 racines de x. Donc, limite fait le plus l'infini. Et là, فهمتوا ولا باش نهز x en facteur تبقى لي 3 كيما تشوفوا هنا c'est un format déterminé. نهز x en facteur تبقى لي 3 moins 2 sur racine de x. علاش؟ خاطر باش نقسم على x هنا on simplifie par racine de x تبقى لي 2 sur racine de x. باهي هذا يمشي للصفر يا جماعه تبقى لي 3 دونك وهذه بلس l'infini fois 3 c'est plus l'infini. c'est très clair. هذا بالنسبه للليميت الاول. باش نتعدوا الليميت الثاني توا. الليميت الثاني donc limite lorsque x tend vers plus l'infini نتاع f de x sur x. C'est égal, limite lorsque x tend vers plus l'infini نتاع 3x moins 2 racine de x sur x. نقسم les membres كل واحده وحدها 3x sur x باش تعطيني 3 وهذه 2 racine de x sur x bien sûr on simplifie par racine de x تبقى لي racine de x l'autre. donc هذا باش يمشي للصفر معناها الليميت هذايا c'est égal à 3 tout simplement. باهي نتعدى للليميت الثالث. Limite lorsque x tend vers plus l'infini f de x moins 3x خاطر احنا قلنا moins ax الان تاعنا يقال 3 دونك نعوض هنا يا جماعه باش تعطيني بالضبط باش تعطيني limite lorsque x tend vers plus l'infini f de x هي 3x moins 2 racine de x moins 3x. bah je simplifie par 3x اش بقت لي moins 2 racine de x. bah dans ce cas là هنا نعوض بالبلس l'infini fois le moins 2 هذه bien sûr باش تعطيني قداش moins l'infini. بما انه الليميت هذا égal à moins l'infini, c'est quoi la conclusion qu'on peut tirer? bah, tout simplement, C de f admet une branche parabolique de direction
celle de la droite d'équation y égale à ax في الكام تاعنا y égale à 3x. Ben, je pense que c'est très clair. ما فماش حتى confusion في الحكايه هذيا. باش نتعدى الاكزامبل الاخر اللي هو زاد لاحظت انه برشا تلامذه عندهم فيه مشكله، سي لا ليكتور غرافيك. alors كيف يقول لي مثلا déterminer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x, limite lorsque x tend vers plus l'infini بتاع f de x sur x, et la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins x dans chaque cas. واضح؟ هو عطاني هنا فهمتني ولا اكزامبل، عطاني الكورب نتاعي كيما هكا، عطاني لا droite d'équation y égale à x، وهنا الكورب عندها branche parabolique suivant cette droite. واضح؟ دونك كيما تشوفوا الليميت لوغسكو x tend vers plus l'infini، الكورب طالعه الفوق دونك سي بلوس l'infini. احنا عندنا branche parabolique suivant cette droite، معناها الليميت الثانيه هذه سي تيغال ا، الا في الكام تاعنا سي تيغال كومبيان؟ سي تيغال 1. هكا ولا؟ باهي نجو تو للليميت الثالثه. الليميت الثالثه اللي هي فيها المشكله. الليميت الثالثه x tend vers plus l'infini de f de x moins x. Bien sûr الليميت هذه d'après la définition on va trouver l'infini. اما كيفاش باش نعرف يا اخي هي بلوس لانفيني ولا مو لانفيني يا جماعه؟ bah dans ce cas là il faut penser à la position relative. la position relative نعطيكم لاستيوس سهله على الاخر يا جماعه، فهمتني ولا؟ ما فيهاش تكسير راس برشا. دونك انا هنا عندي الكورب، كيف تبدا الكورب فوق الدروات، الكورب فوق الدروات معناها f de x moins x c'est quelque chose de positif، معناها باش تعطيني بلوس لانفيني. في الكاس الثاني انا قلت لكم car c'est de f au-dessus de delta، معناها c de f au-dessus de delta f de x moins x هذه quelque chose de positif معناها تعطيني بلوس لانفيني. نجي تو للكاس الثاني، كيف تبدا مثلا في الكا هذا اش عندنا هنا يا جماعه؟ دونك عندنا ليميت لوغسكو x tend vers plus l'infini، دونك سي بلوس l'infini خاطر الكورب ماشيه وانت تطلع هكا ولا؟ باهي alors limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x هذا كما قلنا égale à a، لا droite هنا هي y égale à x معناها x a نتاعي هي 1. باهي تو limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins x، كيف العاده باش تعطيني l'infini mais il faut voir si c'est plus ولا moins l'infini. باهي في الكا هذا كما العاده باش نشوفوا la position relative. دونك هنا نشوفوا هنا يا جماعه la courbe au-dessous de la droite، معناها différence f de x moins x c'est quelque chose de négatif. Voilà, donc bah, dans ce cas-là, on peut tirer la conclusion que ce limite-là, c'est égal à moins l'infini. Voilà, tout simplement, puisque c'est de f au-dessous de delta. bah, j'espère que la vidéo هذايا كان مهم للناس الكل. ان شاء الله تعلمنا برشا حوايج منه. فوالا وما عادش نغلطوا سورتو في الليكتور جرافيك نتاع لي ليميت اللي باش نطلعوهم. ميرسي بوكو يا جماعه.